Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Cito Gondrong. Oke, di siang hari ini saya berada di kawasan basecamp yang punya Barokah Audio. Oke, nah ini nih. Oke Kang, Assalamualaikum. Aduh, kita bisa bertemu lagi ya Kang ya. Aduh, dengan Kang Cahyono ya. Oke, ini lagi pengecekan apa Kang? Jackson nih. Midelan ya. Oke, ini midelan ada 4 box ya. Midelan box apa Kang? T24. Iya. Tapi ini rupanya tampil beda lagi ya Kang. Aduh. Anak keranjangnya biar aman ya Kang. Iya, Kang Cahyono yang punya Barokah Audio. Oke. Dibantu dengan Mas Ahmad. Mas Ahmad yang rokok boy. Isor apa kita? Operator balap kan dia operator balap ke. Oke. Mau direview boleh Kang ya? Boleh. Oke, siap. Ini dengan pemakaian power apa Kang? Powernya middle asli dengan tipenya MD 4800. Iya. Oke, terus middle-nya Kang ya? Iya. Oke, dibantu dengan manajemen ya Kang? Manajemen mereknya asli ya. Di atasnya equalizer DBX dengan tipe 215 sub. Oke, di atasnya crossover ya Kang? Dengan tipenya 166XL. Nih mau uji coba tes midelan T24 ada 4 box. Oke, dengan dibantu ini apa ya aksesorisnya ya, ini apa sih, mixernya Yamaha MX-04 PT. Oke Mas, kita coba ya Mas ya. Oke, dengan operator nih, operator balap nih, dengan Mas Ahmad. Yuk Mas Ahmad. Oke, lanjut. Jarak 8 meter guys. Listen the party. This is Kecap Game featuring HKS Project Operations.
Listen the party. This is Kecap Game featuring HKS Project Operations. Listen the party. This is Kecap Game featuring HKS Project Operations. Listen the party. This is Kecap Game featuring HKS Project Operations. Oke guys, terima kasih. Oke.